Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Di sini saya akan menjelaskan tentang Cara membedakan burung perkutut jantan Ataupun burung perkutut betina Dan jangan lupa subscribe, like, komen, share video di bawah ini Untuk berlangganan video selanjutnya Ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya Jangan diambil mentah-mentah ulasan dari saya ini Ambil ulasan-ulasan yang baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Tak lupa pula saya ucapkan, saya doakan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, diberi banyak rezeki, diberi kesuksesan selalu, diberi kesehatan selalu untuk kita semua. Cara membedakan burung perkutut jantan dan betina. Kesatu, kita akan, eh, saya akan menjelaskan di video ini ciri-ciri perkutut jantan terlebih dahulu. Ciri-ciri burung perkutut jantan eh, biasanya burung perkutut jantan lebih lincah dan eh, lebih gesit, lebih kuat dibanding burung perkutut betina. Bila dipegang burung perkutut jantan itu lebih berontak atau lebih istilahnya lebih giras atau lebih lincah seperti itu. Yang kedua pada bagian wajah burung perkutut jantan. Warna putih eh, yang keabu-abuan itu lebih tegas, lebih banyak, lebih memblak, lebih eh, menyeluruh di bagian kepalanya. Yang ketiga, burung perkutut jantan memiliki paruh lebih panjang dan eh, lebih panjang dari burung perkutut betina tersebut. Yang keempat, burung perkutut jantan memiliki sorot mata lebih eh, tajam, seperti itu tidak sayu, seperti itu bentuk kepala burung perkutut jantan lonjong. Dan lebih, eh, apa istilahnya, lebih meruncing, tidak seperti eh, logam dan lain sebagainya. Garis belahan paruh sejajar, maksudnya garis belahan paruh sejajar itu pada mata sama paruh itu ada bagian tengah, garisnya itu bagian burung perkutut itu sejajar, jadi sejajar di tengah-tengah. Jika diberi jari telunjuk, eh, kaki burung perkutut jantan akan... Rapat tidak renggang seperti burung perkutut betina. Dan selain itu, pada saat dikibas-kibaskan bagian ekornya akan terlihat rapi simetris, natah dan lain sebagainya itu eh, kita harus tahu tentang ciri-ciri eh, burung perkutut dari ekor burung perkutut tersebut. Bagian ruas jari kaki lebih tebal. Jadi ruas eh, jari kaki atau sisinya jari kaki ruasnya itu bagian burung perkutut jantan itu jari, ruasnya lebih tebal seperti itu posisi paruh burung perkutut jantan akan membuka ke atas pada saat uh, burung perkutut jantan itu apa nge mengibaskan sayapnya atau tail gitu atau birahi atau lain sebagainya bagi burung perkutut jantan dia akan bekur-bekur bila mana didekatkan dengan burung perkutut muda atau burung perkutut uh, betina seperti itu saat proses kawin posisi burung perkutut jantan otomatis ini eh, Ilmu titan juga pemula juga tahu kalau burung perkutut jantan kalau kawin itu otomatis burung perkutut jantan di atas dan burung perkutut betina di bawah dan saya akan menyebutkan lagi ciri-ciri burung perkutut betina burung perkutut betina mempunyai paruh pendek dan eh, tidak panjang seperti burung perkutut jantan Burung perkutut betina, mata burung lebih sayu, lebih kecil bagian burung perkutut. Kelaminnya atau eh, supit udangnya itu lebih renggang daripada burung perkutut jantan. Supit udangnya itu lentur eh, dan lebih renggang seperti itu. Burung perkutut betina memiliki garis belahan paruh berada di bawah mata. Jadi eh, di bawah paruh itu kan ada garis-garisnya. Dan matanya itu di atas garis mata seperti itu, atau tidak sejajar dengan mata burung perkutut tersebut. Selain itu juga ruas kaki terlihat lebih tipis pada burung perkutut betina. Ruas kaki, tadi sisi kaki, loreknya kaki itu garisnya itu lebih tipis dibanding dengan burung perkutut jantan. Dan selain itu, ketika mencengkram, ketika mencengkram, entah itu di apa, di atau entah itu di telunjuk tangan kita, kaki tidak terlalu keras atau tidak terlalu kuat untuk mencengkram telu, apa, telunjuk kita atau bagian burung perkutut tersebut itu lemah, cengkramannya itu lemah. Selain itu juga pada ujung tulang ekor mempunyai tempat untuk menelur telur bagian burung perkutut yang disebut juga dengan e, antara tengah-tengah antara sapit udang. Jadi sapit udangnya itu otomatis renggang dan lentur karena di, di situ itu tempat keluarnya telur jadi untuk uh, burung perkutut betina itu memang seperti itu tetapi tidak menutup kemungkinan yang jantan juga ada yang uh, renggang tak tetapi uh, biasanya tidak lentur entah itu uh, keras sebelah maupun uh, lentur sebelah seperti itu atau sebaliknya dan selain itu burung perkutut betina saat dikibas-kibaskan bentuk ekornya akan mengambang tapi tidak terlalu uh, apa tidak terlalu kaku tidak terlalu istilahnya tidak terlalu energik lah saat mengibaskan ekornya saat proses kawin buah burung perkutut betina otomatis ini ilmu eh, semua orang juga tahu burung perkutut betina otomatis di bawah dan burung perkutut jantan otomatis di atas dan ukuran tubuh burung, per, burung perkutut betina lebih kecil lebih pendek dibanding dengan burung perkutut jantan eh, seperti itu, jadi burung perkutut betina itu lebih, uh, walaupun sejenis burung perkutut betina itu lebih kecil dan burung perkutut jantan itu lebih besar dan burung perkutut betina itu lebih pendek perbandingan antara badannya lebih pendek dan burung perkutut jantan itu lebih panjang seperti itu. Itulah ilmu titen uh, kita semua yang banyak belum kita ketahui untuk bagi para pemula khususnya seperti saya ini. Oleh karena itu, kita harus belajar, harus uh, senantiasa uh, mempelajari antara ciri-ciri burung perkutut jantan maupun burung perkutut betina. Kita bisa mempelajarinya dengan uh, aneka ragam, kita bisa mempelajarinya dengan beberapa faktor atau penunjang. Bisa dengan penunjang uh, bagian paruh, bisa dengan penunjang bagian kepala, uh, bagian ekor, bagian sapit udang, bagian kaki bagian tubuh, bagian leher dan lain sebagainya. Oleh sebab itu, ilmu atau ilmu burung perkutut atau titen tentang memprediksi ciri-ciri burung perkutut jantan maupun betina ini sudah diwariskan kepada kita semua dari simbah-simbah kita dulu yang telah merumuskan tentang ciri-ciri burung perkutut jantan dan betina. Yang banyak ditulis uh, juga di media sosial, maupun uh, di primbon-primbon burung perkutut zaman dahulu, uh, dan dipelajari dengan kita semua, anak-anak muda kita semua, bahkan sampai orang tua, tentang ciri-ciri burung perkutut jantan maupun burung perkutut betina, entah itu di media sosial, Facebook, Twitter, Instagram, dan lain sebagainya. Dan ulasan-ulasan saya ini saya dapatkan dari beberapa teman saya, beberapa guru saya dan saya padukan dengan uh, media sosial. Jadi uh, media nyata dan media sosial saya gabungkan dan saya pelajari dan saya jabarkan di video saya ini. Demikian ciri-ciri uh, burung berkutut jantan. Uh, semoga saja kita semua paham untuk pelajaran khususnya untuk pemula. Khususnya untuk yang belum tahu, bisa disimak videonya yang saya jelaskan tadi. Jadi, membedakannya itu kadang terkadang kita sulit untuk membedakannya, untuk memeliharanya. Terkadang ibarat kita punya perkutut uh, tiga yang kita memprediksinya saja, uh, yang mana yang jantan, mana yang betina, kadang sulit um, membedakannya. Bila mana kita... Mendapatkannya burung perkutut itu dari ombyokan, entah itu dari uh, pikat, entah itu dari uh, apa yang mengasih uh, teman, apa itu dari orang yang mengasih kita, dan lain sebagainya. Jadi, kita harus tahu ciri-ciri yang pasti: burung perkutut jantan itu yang bagaimana, burung perkutut betina itu yang bagaimana, uh, bisa dilihat dari pola atau gerak-gerik juga bisa dari suara juga bisa dari ciri fisik juga bisa dari uh, paruh juga bisa dari kepala bisa leher juga bisa dari kaki burung berkutu juga bisa dari ekor burung berkutu juga bisa jadi kita semua itu harus di harus belajar ilmu dasar ilmu uh, yang terpenting dulu yang dasar jangan-jangan uh, kita salah memprediksi, kita memeliharnya sudah bertahun-tahun. Uh, kita mengharapkan untuk bunyi sedangkan kita sudah menanti lama tidak bunyi-bunyi dan cuma duduk saja, cuma ngerentengi saja. Eh ternyata burung perkutut kita itu betina. Jadi kita harus patokan awal itu kita harus memilih perkutut jantan agar uh, kenapa? kenapa agar burung perkutut jantan itu manggungnya kan lama. Jadi untuk membanggakan kita itu kita senang seperti itu. Jadi, harus semangat, harus uh, untuk memelihara burung perkutut, membedakan, dan memprediksi burung perkutut jantan maupun burung perkutut betina. Semoga saja bermanfaat. Ulasan-ulasan dari saya ini, ambil sisi positifnya, buang sisi negatifnya, jangan diambil mentah-mentah. Ulasan dari saya ini, ambil ulasan yang baik-baik saja, buang ulasan-ulasan yang tidak baik tentang video saya ini. Salam rahayu, salam kongmania, salam silaturahmi, salam persahabatan, salam bineka tunggal ika, salam kekeluargaan, salam guyub uh, rukun selalu. Uh, dan juga pula saya doakan semoga kita semua selalu diberi rahmat dan hidayah, selalu diberi banyak rezeki, selalu diberi uh, kesuksesan selalu. Tak Pula saya ucapkan Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.